بسم الله الرحمن الرحيم. Ɗi konnguli ɗoo ko wonaaɗi e fewtineede kala on mo Allaahu jarribori waajagol maa ɗun jaabagol lannde diina. Sabu non, si en ndaarii zamaanu hannde, en taway wowlooɓe ɓen ɗuuɗi, jannooɓe ɓen sukki, kono wanaa ɓe fow woni e hawritude, wanaa ɓe fow ko wowlata woni e nafude. Sabu non, wanaa ɓe fow woni e rewde laawol ngol ɓe haani rewde ngol, wanaa ɓe fow kadi ne'ii e sookeeje karamokooɓe ɓen. E hino non ko needi woni cuɗaari ganndal, ko dewal naafiilo woni fii barke ganndal. Haray ko ɗun ɗon woni ko mi attotoo wasiyaade hoore an, wasiyora ɗun kala jokkuɗo laawol ganndal. Hikkintina ɗon anndintingol kala on wowloowo fii diina, yo o wakkilo tawo o jannga, yo o wakkilo yannganaade ganndal e tampangol ganndal, yo o wakkilo yamkinanaade karamokooɓe ɓen e rukagol e majlisiiji maɓɓe, hara o yonndinoraali yurnagol defte tun, maa ɗun heɗagol kaseetiiji e teepaaɗi. Sabu non, barke ko Allaahu waɗi kon e jooɗagol ley karamokoojo ne'anoo mo, yamkinanoo mo, ɗun alaa e heɗagol yewtereeji maa darsuuji enregistraaɗi. Ɗun alaa e funtugol defte tun yurnoo. Awa, kala faalaaɗo heɓude ganndal wi'aangal ngal, yo o wakkilo rukanagol karamokooɓe ɓen. Yo o wakkilo yannganagol ɓe. Si on tigi ɗaɓɓirii non ganndal, haray hino jortaa ka ganndal makko ngal rimoya yeeso, hino jortaa ka ganndal makko ngal nafoya yeeso. Ko sugu on ɗon kadi waawoyta ndaarude defte, o annda ko honɗun ɗii konnguɗi ɗoo faandoraa, ko honɗun ɗii binndi ɗoo tinndini, ko honno ndee ɲaawoore ɗoo yaltiniraa. Awa, yo aaden on janngu tawo si o fuɗɗoo jannude, yo o anndu tawo si o fuɗɗoo wowlude. Si o hewtoyii non ka jannugol maa ka wowlugol, yo taw hara o wowlataa hay e huunde sinaa himo marani ɗun dalil. O annda kadi wonndema oo dalil mo o woni e dallinorde ɗoo ko o selluɗo. Maa hay si tawii jurol oo hadiise ɗoo sellaa, kono himo anndi hadiise on hino gasee dallinoreede, sabu non hino woodi ko semmbini mo e binndi ɗin, hino woodi ko semmbini mo e lasliiji ɗin. Si o hewtii e ko o anndaa dalil muuɗun, maa o lanndaama ko o alanaa dalil, si mo humpitii ko karamokooɓe ɓen maaki e ngal lanndal ɗon, o inna karamokooɓe ɓen maakirii nii e nii. Hara o hottanaaki hoore makko ɲaawoore, o heɓɓitanaaki hoore makko konngol goo. Ɓay tun o alaa dalil ka o fawa ngol konngol makko ɗon e nden ɲaawoore makko ɗon. On tigi annda kadi nde himo dallinora hadiis, maa dalil woo wonɗo, mbela hino woodi ton dalil goo ruttayɗo kon ko o woni e wowlude ɗon, maa lurruɗo e kon ko o woni e dallinorde ɗon. Si ɗun ɗon hino woodi, o annda ko honno o jaaborta ɗun. Si on tigi innii e misal, paɗe juulirtaake e ndaɗɗudi, si goɗɗo lannditike mo, kono Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino juuliraynoo paɗe muuɗun, hara himo anndi ko honno o jaaborta on ɗon. O inna e misal, na'am, hiɓe juuliraynoo paɗe, kono wanaa e dow ko daɗɗaa. Haray anndugol dalil konngol muuɗun ngol tun yonataa, ko bee on tigi annda ko honno o ruttirta kon ko hino gasa lurrude e on dalil makko ɗon. Aaden on non kadi o woɗɗitoo tewtagol faale yimɓe ɓen, maa ɗun maslaha on wonɗo e lanndaade mo, o rentoo tewtagol faale ɓen ɗon haa o lunndoo ko binndi ɗin tinndini kon. Wano non, hara o tewtaaki nden faljere nde o woni e muuɗun ɗon, haa o jaaboo goɗɗo goo ko lunndii ko woni kon ka binndi. Si o wonii fototooɗo e misal, maa ɗun fiimoowo, o lanndaama ɲaawoore foto maa fiimugol, wata o aamu innugol hino harmi, wata o ndaaru fii tun himo waɗde ɗun kanko, o inna o ɗaɓɓanay kon ko o woni e waɗde ɗon e faljere, o ɗaɓɓanay ɗun dalil. Bal yo o innu ko ɗun ɗoo woni ɲaawoore shari'a e ngal kuugal ɗoo, maa e ngol konngol ɗoo. On tigi rentoo kadi tooɲugol, sabu non hino woodi e ɓen innitorayɓe binndi jokkayɓe e aybingol o jamaa ɗa, maa o aaden ɗoo, o haɓɓitoo, o ƴettay bindi ɗin, o watta ɗi, hara ko kanji woni ko aybini on mo woni aybinde ɗon, maa on jamaa mo o woni e aybinde ɗon. Hara non, wanaa non woniri, ko fii tun ɓe feppaa kamɓe ɗiɗo, maa ɗun lurral hino woodunoo hakkunde maɓɓe, ko ɗun woni mo e wowlinde kon ko o woni e wowlude ɗon teliren ooɗaa. Haray innitorɗo ganndal waɗataa sugu ɗun ɗon. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى. On tigi yo o nunɗu e konnguɗi makko ɗin, yo o nunɗu e ɲaawooje makko ɗen. On tigi yo o woɗɗito kadi ɲaande e sattugol haa feƴƴita. Wanaa ɲaaɗugol woni maande hawritugol, wanaa sonkugol woni maande goongugol. Awa on tigi yo o wonu newiiɗo kala ka neweende gasata. O jikkinora jikku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka newagol maɓɓe e ka yaajugol ɓernde maɓɓe. Si goɗɗo bonike e makko needi, maa bonnii mo kanko goɗɗun, hara o tiiɗinaali haa ton. Fanni man aaden on wanaa diina kan bonni, wanaa keerol shari'a o diwi. O rentoo kadi ɲaawugol mo o heɗitanaaki, ɲaawugol mo o nananaali. Wata goɗɗo artun wullitoo e makko mo wondi, o ɲaawa on wullitaaɗo ɗon e muuɗun. Kono si o ɲaaway, yo o ɲaawu wullitiiɗo on, maa ɗun o wasiyoo mo. O rentoo fota nde himo jaaboo ko yowondiri e suudu dewgal. Si wanaa ɗun, himo waawi wonde sababu ko bonni dewgal goɗɗo, ko lanci ɓeynguure makko, ko taƴi enɗan makko. Haray lande ko yowondiri e ɓeynguure, lande ko humondiri e dewle, ko ko hoyi gacce non. Yo on tigi wattan yila fota, o nettindoo hara o hawjaali, o yaawaali. Si o alaa ko o moƴƴintinira, wata o wonu bonnoowo. Haray ko konnguɗi ɗi mi faalanoo anndintinde hoore an, anndintina kala on musiɗɗo an jokkuɗo laawol ganndal, maa on yewtoowo fii diina, maa lanndeteeɗo jaaboo. Miɗo toroo yo Allaahu arsiku en needi e ganndal, o hawrindina en e sowaaba ka konnguli meɗen e ka kuuɗe meɗen fow. Wallaahu ta'aalaa a'lam.